Muhammadun asyraful a'rabi wal ajami, Muhammadun khairu man yamshi ala qadami, Muhammadun situl ma'rufi jami'uhu, Muhammadun hibul ihsani wal karami, Muhammadun tajur ruslillahi qaribatan, Muhammadun sadiqul aqwali wal kahrimi, Muhammadun sabitul mitsaqi hafidhuhu, Muhammadun thayyibul akhlaqi wasyiyami, Muhammadun ru'yat bin nuri tinatuhu, Muhammadun lam yanzal nuran minal qidami, Muhammadun hakimun bil adli dhu syarafin, Muhammadun ma'dinul in'ami wal hikami, Muhammadun khairu khalqillahi min mudharin, Muhammadun khairu lillahi kullihim, Muhammadun dinuhu haqqun adinu bihi, Muhammadun mujmilan haqqan ala alami, Muhammadun ruhun uhdur ya Rasulullah, uhdur fi majlisi haja ya Rasulullah, ya Rasulullah uhdur fi majlisi haja ya Rasulullah, ya Rasulullah uhdur fi majlisi haja ya Rasulullah, zinatud dunya wa bahjatuha, Muhammadun kashiful ghummati wa dhalami, Muhammadun sayyidun tabat manaqibuhu, Muhammadun samawar rahmanu bin ni'ami, Muhammadun safwatul bari wa khiratuhu, Muhammadun tahirun min sa'irin tuhami, Muhammadun tahiqun lidhayfi mukrimu, Muhammadun jaruhu Allahi lam yudhami, Muhammadun qabanid dunya bi
وسلم. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إلى أرواح أصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. ثم الفاتحة إلى أرواح مشايخنا ومعلمنا وأساتذتنا وخصوصا إلى روح شيخنا ومربي روحنا أبي محمد أمين بدري. ثم إلى أرواح أهل silsilatina wa ila arwahi ahlina ya Allah wa ila arwahi ahlina ya Allah wa ila arwahi ahlina ya Allah biniyatil qabul wa biniyatil wusul wa biniyatil shifa wa liqada'il hajat bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Kemudian iradatun yaitu sifat iradat. Wujud kidam baka mukhalafah qiyamu ta'ala bin nafsi wahdaniyat kudrat berarti iradat yang ke-8. Sifat yang ke-8 daripada sifat 20 adalah iradat. Iradat artinya menentukan. Kalau bahasa Arabnya takhsis. Khassasa yukhassisu takhsisan, menentukan. Maka mustahil tergagahi. Tergagahi itu bahasa Arabnya qarahah. La mukrah lahu. Tidak ada yang menggagahi Allah. La mukriha lahu. Tidak ada yang mengatasi Allah. Tidak ada yang menggagahi Allah. Nah, jadi sifat yang ke-8 adalah sifat iradat. Iradat itu artinya menentukan nasib kita, takdir kita. Nah, jadi hidup ini kita beriman kepada qadha dan qadar. Qadha dengan qadar itu adalah orang yang mengimani Allah bersifat iradat. Sama ini kaidahnya. La yakunu fil alami, tidak terjadi di alam ini. Napa aja kada terjadi? La yakunu fil alam illa ma yuridullah. Kecuali sesuatu itu pasti kehendak Allah. Sampai itu lo kita tanamakan. Sehat kah? Garing kah? Lahir kah? Mati kah? Sama ini. La yakunu fil alam, la tidak, yakunu terjadi, tidak terjadi, fil alami pada alam ini, baik alam langit atau alam bumi, kada terjadi illa terjadi ma yuridullahu, kecuali sesuatu yang sudah dikehendaki Allah. Minta entah itu umur kita, entah itu rezeki kita, entah itu jodoh kita, itu sudah ditentuakan Tuhan. Bahkan di dalam kitab tahsisullah tahsisnya Allah dengan nasib-nasib kita, maqadir, takdir-takdir kita itu salah satu ada 3. Jadi tahsisul maqadir salah satu marrah. Ditahsiskan nasib kita itu ada 3 kali. Tiga marrah itu tiga kali. Nomor 1, supaya kita beriman kepada qadha dan qadar Allah. Itu rukun iman tak? Yang pertama dari 3, yang pertama 50.000 tahun, bukan 5.000, 50.000. Itu hadisnya sama itu.
50.000 tahun. 50.000 tuh nolnya berapa? 4. Punya 3 kurang. 50.000 tahun. 50.000 tahun belum diulah langit, belum diulah bumi, nasib kita sudah ditentukan Tuhan. Umur kita, rezeki kita, jodoh kita sudah jadi tulis Tuhan. Nggih, karena pemulaan Allah cipta kolam. Nggih. Ulama berpendapat wal muradu bil qalam nuru Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Iya, nur Nabi Muhammad. Allah ciptakan kolam. Dan Allah ciptakan imbah kolam itu lohil mahfuz. Loh itu kalau kakanakan ulangan tuh papan lain. Orang bahari kalau belajar di loh lah. Lain papan tulis orang bahari. Loh. Jadi lohil mahfuz itu lebih ganal daripada langit dengan bumi. Nah itu tuh. Jadi ada kolamnya, ada lohil mahfuznya. Kalau bahasa kita tuh ada pulpennya, ada kertasnya. Disuruh Tuhan menulis nasib seluruh makhluk. Nah berarti kita tahu dulu artinya nasib kita lebih tuha pada kitanya. Jadi kita kada boleh nyalahkan nasib. Kada boleh nyalahkan nasib. Kada boleh menyalahkan nasib. Sarik nasib, ikam nasib jangan nyalahkan aku. Aku tuh apa di ikam? 50.000 tahun bumi langit belum ada, apalagi ikam. Langit bumi aja belum diulah, nasib kita sudah lebih tua daripada kitanya. Jadi kita kada boleh menyalahkan nasib. Yang manusia ini ada menyalahkan nasib. Apa nasib kita susah, Kenapa nasib kita kada berduit? Kenapa salah pian mengandung ulun, Kan mama disalahkan. Seharusnya pian jangan maranakakan ulun, nyaman ulun kada terlahir susah. Kada boleh kita nyalahkan nasib. Mama ini rasa disalahkan juga, si dia diisi hujah, diisi pembelaan. Ikam jangan nyalahkan mama mengandung ikam, salahkan abahmu tuh. Jangan nyangka dede abahmu tuh dede ikam bujur juga. Dinto, mama ini korban abahmu taulah. Jadi kita kada boleh menyalahkan nasib. 50.000 tahun nasib kita lebih tuha pada langit bumi, apalagi kitanya. Jadi satu dulu. Jadi supaya kita tahu nggih nang maqadir lir rijal nasib walin nisa nasib. Gitu. Belajar paraid gitu tah. Ada perperannya sudah. Binton, ibin, jaujun, jaujatun, ada perperannya sudah. Lir rijal nasib walin nisa nasib. Ya jamandra nasib. Gitu. Jangan nyalahkan nasib. Lah. Nah, satu. Nomor 2, kita wajib beriman kepada qada dan qadar. Lah, supaya kita jangan kada ridha lawan takdir Tuhan. Hidup ini dijalani. Nggih, apa aja kehendak Tuhan insyaallah bagus karena iradatullah khairun min iradatina. Karena kehendak Allah itu pasti bagus. Pasti bagus. Kitanya nang kada tahu hikmah rahasia Tuhan menghendaki sama itu. Nomor 2 ketika kita di dalam parut mama. Nah, ini makadir tulisan nasib yang kedua. Di dalam parut mama ketika berumur 4 bulan. Ketika berumur 4 bulan. Karena 4 bulan itu ditiup roh. Ya kan? Ditiup roh. Nah, mulai ditiup roh itu malaikat nang muakal, nang menjagai nutfah 40 hari. Malaikat nang muakal menjagai alaqah 40 hari. Nang malaikat muakal menjagai mudghah 40 hari.
Setitik air mani berubah menjadi segumpal darah, berubah menjadi segumpal daging. 3 kali 40 120 hari lah. 120 hari, sebulan 30 hari, berarti 120 hari dibagi 30 hari, 4 bulan. Ditiup roh. Nah, seberataan kita di dalam parut mama 4 bulan, malaikat betakon, ai rabbi nutfatin, ai rabbi alaqatin, ai rabbi mudgatin. Napa nih nasibnya nih, napa nasibnya nyaman ditulis. Nah, berarti nasib kita seumur hidup. Tadi kan yang 50.000 tahun tadi, nasib kita semahlukan, seumur dunia. Nah, kalau bahasanya sama itu, seumur dunia. Ini kita di dalam parut bukan nasib seumur dunia, seumur kita hidup. 2 sudah. Itu 2. Umur 4 bulan. Ulun nih pernah diundang orang bebacaan di Banjarbaru, nggih minta ceramah menyelamat 4 bulan. Yang mau undang nih polisi, pegawai polisi. Jadi ulun nih betakon, julun Pak, ulun nih baru pertama nih diundang acara selamatan 4 bulan. Yang ulun tahu yang ada itu menuju 7 bulan. Orang lain menuju hari lain itu arwah. Menuju bulan. Nggih, yang ulun tahu julun menuju bulan. Orang bahari menyambat buang baya. Buang baya itu sebenarnya buang bahaya. Buang baya aja kalau bahasa Banjar, aja menuju bulan jar. Buang baya sebenarnya bukan buang baya, buang bahaya. Pahamilah? 7 bulan tuh buang baya ngarannya. Karena kekanakan itu bisa lahir 7 bulan. Termasuk guru nang di muka nih. 7 bulan. Bayi apa ngarannya? Primitif. Primator. Primitif nong bukit gitu tuh. Predator lain juga. Itu buaya. Enggak, 7 bulan. Cuma 7 bulannya hidup insyaallah. Ulun lihat di dalam kitab tafsir itu jar kakanakan tuh punya lahir 7 bulan nih hidup. Nya kawiyunnya kuat. Apabila keluar 8 bulan inya daifun. Biasanya kakanakan tuh punya 8 bulan mati. Ulun kada tahu juga. Munya 9 bulan hidup. Mengapa Allah ciptakan 7 hidup, 8 mati, 9 hidup? Itu menunjukkan al-witru kawiyun wal jauzu daipun. Apabila ganjil itu kuat. 7 ganjil genap. Ganjil. Jadi ganjil itu kuat. Kakanakan di parutnya kuat. 8 genap. Nah, atau munya keluar tuh meninggal tak? 9 ganjil pulang. Biasanya kita 9 bulan aja lah. Nah, itu Pang. Artinya kalau kita memaham sama ini, hidup ini munya bakacak ke ganjil. Siapa ganjil ya? Allah. Ya Allah, innallah witrun yuhibbul witra. Ya Allah tuh kan ganjil satu toh. Nah, jadi hidupnya munya bakacak ke Allah. Insyaallah kawiyun. Kawiyun. Hidup jangan bakacak ke genap. Genap siapa genap? Kita nih genap. Jauzain. Kita nih genap. Jadi punya siapa tak kacak makhluk, tak kacak gajihan, tak kacak pangkat, tak kacak kepintaran, tak kacak daif. Ternyata daif iman dulu. Mudahan paham insyaallah. Jadi pahamannya sampai itu. Jadi julun mengapa pientang 4 bulan nih ulun pertama kali nih dipinta bebacaan tausiah ceramah 4 bulan pinta. Adat kami guruwai Jawa. Oh rupanya polisi ini Jawa. Adat kami guruwai cuma kan diseberitaan Jawa Pang 4 bulan pinta. Jadi julun oh dintulah. Jadi kada menuju bulan iya pulang guruwai. Oh julun bagus rancak saruan. Pinta tak.
Kalau guru, jadi kita membaca doa selamat tuh, karena kan 4 bulan itu roh tuh ditiup dan nasib kekanakan tuh ditulis. Nang 4 perkara guru, kan? Jur ulun ya Allah ya Rawi betupi aja orangnya. Betupi itu kan polisi, itu kan betupi. Kalah nang besurban. Rupanya nang betupi ini menceramahi nang besurban. Jadi nang berceramah ini kan sosongan berceramah. Ibu jur juga lah. Jadi langkar aja babinian kita nih ibaratnya 4 bulan baca doa selamat gitu tak pundukan gen senang banget diundang larang kada bermasak 7 bulan biasa pulang ya Allah. Nah dinta bujur-bujur ulun lihat di dalam kitab itu ada 4 perkara yang ditulis oleh malaikat, kita sekedar tahu. Yang pertama ajaluhu, ajalnya kekanakan tuh nah. Ajaluhu tawilan kana au qasiran. Panjangkah umurnya, handapkah? Nah, sudah ada ditentuakan Tuhan. Tawilan kana au qasiran. Kita berdoa mudahan sehat panjang umur ya Allah. Ujar Sayyidina Ali, mautul insan, mati manusia, ba'daan kabura, cuma matinya tuha. Mudahan kita mati tuha. Wa arafa rabbah, cuma ma'rifah panglawan Allah, ibadah panglawan Allah. Itu ujar Sayyidina Ali, khairun min mauti tifli, lebih bagus daripada mati kekanakan. Walau dakhalal jannah bi ghairi hisab, sekalipun masuk surga kada dihisab, ditalkin aja kada. Kan talqin itu kan di Fathul Mu'in balik, punya kada balik kada sunat ditalqin. Ya kalau nah mudah sehat panjang umur gitu. Jadi umur tuh sudah nang ajaluhu tuh sudah, nang panjang handap tuh sudah ditulis. 2. Yang kedua yang ditulis Tuhan rizquhu, rezekinya si kekanakan di parat tuh nah. Dinta kasiran, huruf sa, kasiran kana au qalilan, banyak atau sedikit. Rezeki itu bu untungnya termasuk jodoh ya Allah. Nah termasuk rezeki, termasuk anak, jodoh, anak. Jadi rezeki itu kan ada duit aja bang, bukan pangkat aja bang. Mudahan paham. Jadi hidup nih menjalani apa kehendak Tuhan. Kita kada boleh sumpah pisuh, kada boleh ma'iktirat. La i'tirada Allah, tidak ada i'tirat lawan Tuhan. Ya Allah. Nah, ini 2 saudara. Yang ketiga, napa lagi ya amaluhu. Amalnya kekanakan tuh kena ganalnya apa? Solihan kana au asiyan. Saleh atau maksiat. Sudah dah mukminan kana au kafiran. Bebuihan Nabi peribahasa tuh ceramah berapa buting mukjizat tatap Abu Jahal kada beriman, dipadakannya sihir lagi. Hanya kada kawa dasar kehendak Tuhan. Dasar kehendak Tuhan. Jadi sudah amaluhu, sudah jadi solihan kana asian, baik saleh gawiannya atau gawiannya maksiat. 3 sudah. Yang keempat haluhu fil akhirat. Nah ini yang kita kada tahu nih, halnya si kakanakan itu fil akhirat, di negeri akhirat. Nah pegerang sa'idan kana au syaqiyan, beuntungkah inya atau calakakah, mati beriman kah atau murtad kah. Yang manusia ini bisa pindah agama, asalnya Islam Jakarta ke Hindu itu bisa, kada mustahil, bisa benar. Asalnya Islam jadi Kristen bisa, apa kada bisa. Jadi sudah tulisan, sudah kehendak Tuhan. Nang orang bahari itu nang rancak berdoa tuh ya, tuh rancak berdoa ya muqallibal qulub, sabit qulubana ala taatika ya Allah.
Minta. Karena kita kada tahu nasib kita, kada tahu. Nasib kita kada tahu. Yang penting berdoa dan berusaha. Berdoa dan berusaha. Berapa sudah dua kalau 50.000 tahun sebelum langit dengan bumi, nasib manusia sejagat raya sudah ditulis Tuhan. Berarti nasib kita lebih tua dari kita. Jangan nyalahkan nasib, apalagi nyalahkan Tuhan. Ya Allah, nyalahkan mama aja jangan, apalagi nyalahkan abah. Ada boleh minta. Dua, nasib kita pun sudah ditulis ketika kita berumur 4 bulan di perut mama. Nang 4 hal itu sudah ditulis, 4 macam tak. Ajalnya, rezekinya, amalnya, halnya sudah ditulis. Yang terakhir, yang ketiga, ini sudah kata Tuhan, iradat Tuhan. Yang ketiga apabila malam nisfu Sa'ban. Apa lagi? Malam nisfu Sa'ban. Itu malam nisfu Sa'ban itu nasib apa guru? Nasib setahun sekali. Jadi ada nasib seduniaan sampai kiamat, ada nasib seumur hidup, ada nasib setahun sekali. Apabila nisfu Sa'ban, cocok kita nisfu Sa'ban tuh sampai yang kita kita aswaja ma'amalakanna ad-du'a yugayiru qadha. Doa itu bisa merubah takdir Tuhan. Karena takdir itu kan ada dua, ada takdir mu'allaq, ada takdir itu mubram. Kalau mu'allaq itu di sisi malaikat, itu bisa yamhullahu mayyasa wa yusbit, itu bisa dihapus, bisa kada dihapus. Adapun di sisi Tuhan itu kada kawa dihapus. Itu namanya ibaratnya orang sidang tuh apa yuk kawa naik banding. Kawa naik banding lagi itu nah. Itu ngarannya mu'allaq ngarannya. Munya sudah naik banding, habis sudah. Itu mubram ngarannya kada kawa lagi gitu tak. Asalnya diponis 4 tahun, naik banding jadi 2 tahun. Berarti 2 tahun itu mubramnya. 4 tahun itu mu'allaq karena bisa terhapus. Buktinya hukuman 4 tahun jadi. Nah, ternyata qadha Allah itu sama itu. Jadi qadha Allah itu ada 2, ada mu'allaq, ada mubram. Oleh karena itu kita jangan kulir berdoa. Ujar Imam Ghazali, ad-du'a minat takdir. Doa itu termasuk takdir. Ya Allah, doa anak tulak haji. Ya Allah, sembahyang hajat, baca Yasin, kamilah, baca salamat, doa salamat. Mengapa gerang? Mudahan salamatan di jalan memang sudah betulis. Kenapa jom baca doa-doa salamat jar? Sama ini aja. Berdoa itu ibadah kada? Dan doa itu termasuk takdir Tuhan gak ada? Takdir. Ya Allah, jadi dengan berkat doa barangkali kita ditolongi Tuhan selamat di lorong. Jadi oleh karena itu jangan kulir berdoa. Jangan kulir berdoa. Berusaha berdoa tuh jangan kulir. Kita jangan jadi Jabariyah. Nah, itu tuh. Atau jadi Qadariyah. Jangan. Kita ahli sunnah wal jamaah. Mudahan paham insyaallah. Ya nang kita malam nisfu Sa'ban tuh napa doa kita ya baca Yasin 3 kali tak. Dengan berkat Yasin mudah-mudahan sehat, panjang umur di dalam taat ibadah berkat surah Yasin. A'udzubillah bismillah Yasin. Apa bu untungnya malam nisfu Sa'ban itu kan 15 Sa'ban. Itu ketika sudah nasib seorang hamba nggih tahun itu meninggalnya tahun itu tulisannya meninggal dalam tahun ini meninggalnya kada bertamu karena Sa'ban yang akan datang ya kita minta doa panjang umur tak jadi 40 hari ya penulisan nasib manusia nih 40 hari 40 hari itu berarti hitung akan bang 15 Sa'ban tambah 15 1 Ramadan tambah 15 30 berarti masuk 15 Ramadan 15 Sa'ban tuh nah ke 15 Ramadan
30 hari, berapa lagi kurangnya tak? 10 lagi, berarti 15 Ramadan tambah 10, 25 Ramadan. Cocok 10 akhir tuh namanya Lailatul Nasib. Sudah paham? Lailatul Qadar itu ya Lailatul Nasib. Jibril di kiau Tuhan, Ijrail di kiau Tuhan, Mikail di kiau Tuhan, Israfil di kiau Tuhan. Nah kartasnya Ijrail, kartasnya cabuti tahun ini. Kemudian kita siap panjang umur. Iya, nang inna anzalnahu fi lailatil qadri itu ya ta. Mengapa jadi nang Ramadan tang Lailatul Qadar? Ini antara nisfu Sa'ban dengan Lailatul Qadar itu 40 hari di kita. Jadi disalin oleh malaikat. Karena tuntung disalin 40 hari itu karena pembukuan itu hanya diunjuk ke Jibril. Nang ini orang beribadah, nang ini karena orang nang beriman, nang ini orang nang dapat ilmu, ini nang dilantik jadi wali. Itu sudah dah di tangannya Jibril sudah. Karena siapa-siapa nang meninggal dunia tahun itu di tangannya Ijrail sudah. Jadi kada salah nisfu Sa'ban sampai yang hajab, kada salah nisfu Sa'ban tuh baca Yasin, kada salah. Napa salahnya berdoa? Ayo pang bertakun bang. Ya kalau napa salahnya 4 bulan doa selamat? Napa salahnya menuju bulan doa selamat? Ya Allah, nang salah itu tuh nang betian nang mandi kada sing bajuan di tanah. Itu nang salah bibinian atau jejak hintalo. Iya kalau hintalo itu diganti lawan apa tuh isbat, kantungan plastik isbat tuh nah. Itu tuh isi banyak. Hinta. Jangan pisat menjerat. Kira-kira melacong juga. Iya kalau menjadi jejak kenapa utamakan hintalo mu badian. Hamailah. Nah, hinta. Paham ya ulun bejejak hintalo tuh kisah tapa ulan nih supaya nyak melacong nang kay hintalo jadi jejak. Paham ya kalau jadi kekanakan tuh kayak hintalo juga artinya sama itu. Kalau kira-kira nih orang bahari telah cuma punya macangan tabuang hintalo sayangnya ya kalau ganti aja punya hendak berjejak juga ya kalau napa nang diganti hintalo mantah hintalo masak pokoknya kira-kira dimakan gitu nah dia minta mudahan paham insya Allah paham. Nah jadi itu pang kisah iradat nih sudah kita nih kehendak Tuhan. Kalau bahasa ulun nih kayak ini nah, kita hidup ini ngarannya panggung sandiwara. Kalau panggung sandiwara berarti kita nang hadirin apa? Pemain, aktor kah ngarannya? Nya ada jadi penjahat ada, nya angkap jadi jagawannya ada, antagonis ada. Nah, ini ada, nya lengkap tuh Tuhan tuh ada, figuran ada, macam-macam Inta. Cuma masing-masing kita rasa aktor bang masing-masing. Orang lain bagi kita figuran. Masing-masing nih. Nah, dinta. Berarti sutradaranya siapa? Sutradaranya siapa? Allah. Itu ada nang alur cerita tuh nah pengarangnya tuh. Skenario. Nah pengarangnya tadi. Skenario. Nah. Kita nih bu untungnya menjalani skenario. Iya juga kah? Kada kawa menjalani ja. Minta. Kita kayak ini aja lah yang agak kalau bagi ulun agak misteri. Jodoh aja lah jodoh. Jodoh siapa kita tahu? Jodoh kita siapa tahu? Ada tahu. Kawan mengaji di Mekah berdua sarantang saruntong sekalinya bagagayaan lawan kawan mencaluk tapi kawan siapa ampurnya nih jer sekalinya berjalan masa harus lawan anak seorang siapa tahu kan jodoh nilai ya Allah ya Rabbi kada tahu nggih ulun jadi saksi nikah santri ulun nggih saksi nikah. Guru kita mengawinkan nggih. Jadi ulunnya habis acara betakon na lawan panganten lawan murid ulun juga nih. Jadi ulun keluarga kah? Kada guru kada keluarga.
siapa menjumblang apa ngarannya nang itu nama mahangkopakan tuh nah pangarannya tuh menjumblang ngarannya tuh siapa nang mahangkopakan siapa kadeda guru pergi apa kadeda guru ketemu di jumbetan oleh bini di jumbetan mana jalan irigasi parak banget jumbetan irigasi inya guru datang ziarah ke abah guru rupanya kadeda bica berjalan keluar ke masjid Pancasila ulun lalu di jumbetan inya berdua bebinian dinta ulun lihat rupa langkar ulun paraki ulunnya berusaha nak kawin juga duit sudah ada ulun cuma bebiniannya nih nang belum ada nang handak banyak cuma kadang hendak seorang beparakai minta nomor HP berusaha nah sekalinya guru alhamdulillah paling seminggu lebih ya lebih setahun ada tahu jualan berdatang terukul guru ulihi di jumbetan wara ada pulang pengantin datang ke rumah ulan kita kisah jodoh aja kisah mati dosa kan mati kan kita udah tahu ya kalau kisah jodoh aja ya Allah ada pengantin datang ke rumah hilang hanya kawin tahun jauhnya kawin tak nang nyata nang bini pacar gitu nah lalakiannya agak cerah muha gitu lain bujang nih kosot muha jangan tersinggung bujang lah nih datang ke rumah ulun ini ketujuh banget betakon nang asbabun nikah tuh lain asbabun nujul lain itu Quran asbabul hurut hadis pian jadi kawin ngapa paling ketujuh ulun tuh betak siapa kawin pasti paling ketujuh betakon asbabun nikah tuh di mana julun pian ini keluarga kakada guru dinta ini seikong orang Tanjung seikong orang Kota Baru mau jauh Tanjung lawan Kota Baru Tanjung Kota Baru sana ini mah atar hancur bingka di motor tak guncang-guncang gitu ada betahap ya ada sampai habis bingka daripada hancur di kaparot bujur juga ditekcok ada kawai juduh jadi mana gerang pian guru ulun ini menelpon kawan tak salah nomor sangka aja salah tak telepon lawan orang Kota Baru bebiniannya Kota Baru tak telepon Kota Baru salah sambung pian ujar rupanya suara terus aku agak mendayu-dayu sekalinya berlanjut ikam siapa anak siapa dinto kawin gara-gara nang salah sambung ya jodoh tuh rahasia Tuhan kalau Tuhan kan ada rahasia Pak bagi kita yang rahasia namanya Allah tidak ada kebetulan bagi Allah kita yang kebetulan wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun ya Allah la i'tirada Allah ya Allah tidak ada i'tirad bagi Allah wallahu ya'lamu anta la ta'lam kita kada boleh ma'iktirat Tuhan apakah hendak Tuhan pasti bagus kitanya nang kada tahu hikmahnya kita kada tahu jadi macam-macam tuh lah ada lagi nang banget perasaan kurang bagus pang jodoh gitu tuh mak bah aja pian kan tak kawian lawan mak abah apa sababnya nakai mama pian betinan bedahulu naujubillah min jalik itu kada bagus bang mudahan anak cucu kita selamat amin ya Allah hansip mengawinakan apa kisahnya naujubillah mudahan selamat anak cucu amin baca akan inna anzalna kita kan belajar Jauharul Mauhib di pinggir kitab Syiarus Salikin jadi kekanakan tuh hanya lahir tuh ditiupakan di muha lawan telinga kanannya inna anzalnahu fi lailatul qadar tuh kan nasib ya kalau jadi mudah-mudahan nasibnya kada bejinah mudah-mudahan atau surah ad-dukhan seminggu aja melampahkan minta sekali pun buruk buli sekali nang langkar tuh seminggu surah ad-dukhan cari Quran ada surah ad-dukhan duhan tuh asap rupanya imbah ditiup kakanakan jadi lelakian tuh maiti anak seorang bebinian tuh kabutnya
Asap kadeda kepingin merayu menggoda itu kada kepingin. Jadi salamat anak lalaki ge sama aya juga. Hati itu nah ditutupi Tuhan niat nang kada baik itu nah. Jadi kita urang Tuhan harus saleh. Kita kada mungkin wa walidin salihin yad'ullah, kada mungkin mun kada Quran wa kana abuhuma salihah. Jadi kita mun maharap anak cucu kita orang saleh, salihakan bapaknya dulu, salihakan mamanya dulu, salihakan kainininya. Di mana pemaharap anak cucu saleh? La talidu hayatun ila hayatan. Ular tuh kada beranak kecuali anaknya ular juga, pam. Ya Allah, di depan ular beranak kodok. Waladul asad, anak singa itu kan singa. Kada mau singa beranak kucing. Munya ada singa beranak kucing, berarti singa selingkuh lawan kucing. Itu perlu ditakon gitu. Ya Allah, nih. Jadi kita duduk semacam ini nah, mudah anak cucu kita berberkat. Mangka tujuh lawan orang alim nih. Katujuh orang alim pangaranya katujuh bade dengar ilmu tuh nah, mudahan anak cucu kita beruntung. Munya kita kada senang lawan habaib, kada senang lawan orang alim. Di mana anak kita kena beruntung? Gitu. Jadi wakana abuhuma salihah dulu hanya walidin salihin. Ya da ulah dinto memaham Quran dan hadisnya itu dipahami. Nah, gitu. Jadi itu aja hidup. Jadi hidup nih sudah ada skenario tadi teh. Kita hidup menjalani apa ampun Tuhan. Nah, terkadang nasib kada sama. Kakak lawan ading bisa lah sama. Bisa sama. Ading sugih, kakaknya susah. Jodoh kada sama, kada kawa aile. Cinta. Ulun maambili urang datang naik haji pian paguruan ulun naik haji, datang ka Nur Samsudin Nur. Dia umpat ke sana. Sekalinya ada orang tua pian nah lain nang rombongan ulun lain benua lain orang lain coba tepe imbai nah meragap sidin lawan nang datang haji ini meragap menangis doakan naklah mudahan mama naik ke haji juga kayak ikan dalam hati berarti tadi dulu siapa berhaji tadi dulu anak berhaji pada kuitan nah, jadi kuitan lawan pada kuitan tuh tadi dulu hidup tadi dulu begawi rezeki kan sama kada kawa nya Tuhan. Mudahan hati ini jangan ada hiri dengkilon orang. Jangan ada hiri dengkilon, jangan ada hiri dengkil. Nya sudah dah. Nang ini berduit, nih kada berduit. Jadi nang kada berduit jangan hiri dengkil lawan nang berduit. Dan yang berduit jangan pamalar lawan kada berduit pulang. Nya keduanya ujian. Pamurah kada kah? Hiri dengki kada kah? Nya ujian menurutnya. Ujian. Oleh karena itu ujian itu ada dua macam. Ada namanya ibtilaan, ada imtihanan. Ada ibtila, ada imtihan. Kalau imtihan itu ujian nikmat. Syukur kah kada kah? Kupur kah kada kah? Itu ujian tak. Jadi ulun kira lah susah aja ujian, berduit pun ujian. Cuma ngarannya imtihan. Kalau kada berduit, garing, dapat musibah, kehilangan, keapian, kematian, itu namanya ibtilaan, bala ibtilaan. Paham pian? Ujian juga, sabar kah kada kah? Putus asa kada kah? Hampas pangkung kada kah? Itu ujian juga. Oleh karena itu di sekolahan, rajin di sekolahan, ada kalau ulangan itu tulisannya ibtila imtihan. Anu jar ulangan nispusanah semester kata ngaranya. Ya kalau ulangan nispusanah setengah tahun. Nah, kami belajar ulangan itu bahasa Arabnya imtihan. Berarti ulangan itu mengapa imtihan? Karena ilmu itu nikmat. Jadi ulangan pelajaran tuh diulang, ada pertanyaan berapa lembar tuh, bahkan ada gamma imtihan bahasa Arabnya ujian. Nah, panang diuji ilmu. Dapatkah kada kah? Munya kada dapat, hanya ibtilaan. Mudahan paham. Ya Allah, ya nama kuncang tuh nah ABC-nya. Tuh, wallahu alam bisawab jawabannya. Nah, dinto, mudahan paham insyaallah paham. Hidup nih munya paham insyaallah kada nang sangkal mangkal tuh kada.
yang orang nang sangkal mangkal, mamamai orang, manggurutu orang, mahina orang, merendahkan orang tuh kada bertauhid, kada makrifah lawan Allah. Man nazaran nas bi ainil hakikat iktadara wa man nazaran nas bi ainil syariat gadaba. Manusia tuh punya mau memandang hakikat kul kulun min indillah, nya kada mau sarik lawan orang. Nang ngalih itu ya teh. Mudahan paham insya Allah paham. Mudah nanti kita berhasil, amin. Anu jangan ada kada sanang lawan orang. Jangan ada hiri dengki lawan orang, jangan ada. Kita kada bisa minum kopi, jangan mahiri orang nang minum kopi. Cobaan minum, kalau kota keluar, napa gerang asam lambung. Ramai gala asam lambung. Sekolah juga. Cuma kada jadi guru, dia kada bisa majelis, dia kada apa-apa. Alhamdulillah, yang penting kawa ma'amalakan. Biar kada diisi pondok, kada bisa majelis, kawa ma'amalakan. Karena mun kita diduduk akan Tuhan, diisi majelis, diisi. Kalau konang binculan muha, naik kering, latihannya belum. TKO, ria, ujub, sum'ah timbulan. Pahamlah pandira ulun. Ria, ujub, sum'ah. Untung kada diisi majelis, untung kada diisi pesantren, inya kada ria, kada ujub. Nah, penang diujub kan kada diisi pondok juga, kada majelis juga. Jadi hidup ni syukuri apa pemberian Tuhan. Kada usah mahiri dengki orang. Ini belajar iradat, belajar sifat 20, belajar ma'rifah lawan Allah. Nah, dinta apalagi kita nih hidup di dunia ini darul bala, mun kada belajar iradat Tuhan, bah. Mana jahir sakit, hati sakit lah. Orang punya jahir bela, hati barang gembira. Ya Allah, asyadun nas balaan siapa? Asyadun nas balaan siapa? Al-anbiya sumal auliya amsal kita nih kadeda. Mun ada orang kada sanang lawan ulun, jempol 2 3. Di YouTube nih jempol 2 3. Nabi Muhammad hendak dibunuh orang kafir membunuh, orang Yahudi membunuh di perang Maya, bakal gegempangan Nabi Muhammad. Belum lagi nang dihina orang tuh, belum lagi kita nih ujung koko asyadun nas balaan tu al-anbiya sumal auliya amsal pak amsal. Cuma kuyak hati Nabi Muhammad, lahumul busra fil hayatid dunia. Orang yang paling gembira adalah Nabi Muhammad. Padahal nang banyak bala Nabi Muhammad, kawalah kayak itu, mudahan kayak Nabi Muhammad. Nah, artinya kita nih ngaran di dunia bu untung, kita nih bu untung kayak apa aja nyamannya pecampur kada nyaman. An nikmat fid dunia syaibah wa nikmat fil akhirat khalisah. Nikmat dunia ini bercampur, pian bisa lah makan ketulangan, tuh makan tuh ketulangan jadi hidup. Kada makan kelaparan, tuh bela. Jadi makan tiwadak talah 2 biji 3 hari bihiraan. Jadi cuma itu pengnikmat dunia ini sama kita. Ada kawan? Jadi dunia ini kan dunia darul bala. Jadi oleh karena itu ayo kita lapangkan hati kita lapangkan. Jahir sudah bala, hati barang gembira, ridho dengan takdir Tuhan. Amin. Lihat dalilnya. Firman Allah, dalilnya firman Allah Ta'ala, innallaha ala kulli syai'in qadir. Artinya bahwasanya Allah Ta'ala atas tiap-tiap sesuatu yang amat kuasa. Jadi Tuhan itu kuasa. Apa aja sesuatu Tuhan kuasa. Nah, catatan Quran ini jangan diulah subhah. Jangan diulah dalil kita wani maksiat atau meninggalkan perintah Tuhan. Jangan diulah dalil. Nah, penyawa kada sembahyang. Sembahyang. Apa kada sembahyang? Fa'alun lima yurid jar. Kada boleh. Anu jar, nah kada tahu juga hati ini tertutup aja. Kayaknya Tuhan ada berkehendak. Nah, gitu tuh. Pak tampiling. Ini kehendak Tuhan. Lawan anak aja bang, orang udah boleh. Menampilingnya pipi burit lawan telapak tangan. Pulang udah boleh di muha. Ya Allah,
Nah tetap nang anu ku ampusakum wa ahlikum nara, ujar Sayyidina Ali, alimuhum wa adibuhum. Alimuhum wa adibuhum, lajari anak dini, didik anak dini. Ya kalau nah itu wa'mur ahlaka bis salah wastabir 'alaiha lanas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal akibah. Jadi oleh karena itu jangan tinggalkan syariat. Jadi itu aja dalilnya. Jadi ngatakan kita ahli sunnah wal jamaah jangan meninggalkan syariat. Ini Qur'annya Quran ayat hakikat. Qur'annya ayat hakikat. Ini ayat hakikat ini datang Nabi Muhammadnya. Nabi Muhammad nih menerangkan tafsir Quran. Litubayyina linnas. Ya Allah. Nah dia minta Nabi mau supaya engkau Muhammad yang menerangkan lawan manusia apa maksud Quran nang pak alun 5 yuridnya sahabatnya ada datang Nabi ya Rasulullah, kita ini kan sudah ditulis, kita ini surga, kita ini neraka, sudah ditulis. Jadi kenapa pak idahnya beramal ibadah, soalnya ujung-ujungnya ke neraka, jangan maksiat sekali, nyaman senang di dunia. Kayak gitu tuh, kayak ada yang memaham. Ujar Nabi la tattakilu, jangan engkau bersandar lawan takdir. I'malu, beramal aja Nabi Muhammad. Mengapa jadi beramal? Wa kullun muyassarun lima khuliqalah. Karena setiap sesuatu itu dimudahkan apa nasib takdirnya dicipta. Mudahan kita ahli surga, amin ya Allah. Jangan kata juga gawian menuntut ilmu beribadah. Mudahan kita dasar ahli surga, amin. Nyemunya ahli neraka gawiannya gawian yang kada bagus juga. Kita. Cuma kita tetap berdoa. Jadi artinya sama ini mudahan husnul khatimah sebenarnya. Umat Nabi Muhammad kada sanang anala ardi radhiya yarda anala arda ahadan min ummati ayu adzaba. Ya Allah, ulun kada rida ya Allah, ulun kada sanang ya Allah, saikum ya daripada umat ulun yang disiksa ya Allah. Mudahan umat Nabi Muhammad surga berarti, amin ya Allah. Itu kasih sayangnya Nabi Muhammad tuh. Cinta. Cuma ngaran maksiat tuh transit ya kan surga ay berarti cuma surganya apabila ma'asa bikin kan akhirin kah. Cuma mudahan kita ma'asa bikin berdahulu masuk surga bigairi hisab. Menyata tajun tuh kan dihisab ngarannya. Dinta. Anu jangan transit, jangan lajur aja. Nah, dinta. Nah, jadi kita kada boleh meninggalkan syariat, kada boleh. Jadi sama ini kesimpulan, inge farriq bainal amri wal iradati. Itu kaidah Imam Ghazali di kitab Ihya. Jadi ujar Imam Ghazali, farriq bainal amri wal iradati, bedakan mana perintah Allah, mana kehendak Allah. Farriq to farraka yufarriqu tafrikan. Farriq bedakan bainal amri itu perintah, sembahyang, puasa, menuntut ilmu ini kan perintah, wal iradati dan antara kehendak Allah. Jadi dibedakan. Nah, apa pahamannya guru? Jadi ujar ulama memaham kata-kata Imam Ghazali, farriq bainal amri wal iradah, nggih sarah ihyanya farriq bainas syariat wal haqiqat. Bedakan mana syariat, mana hakikat. Berarti perintah itu jatuh ke mana? Perintah sembahyang puasa jatuh ke syariat. Berarti iradat jatuh ke hakikat. Ke tauhid loh tah. Kehendak Tuhan loh sebenarnya. Jatuhnya ke hakikat. Jadi siapa nang bekacak ke syariat, meninggalkan ke hakikat, amarnya luar biasa, kada ingat lawan nang pak alun 5 yurid. Jadi napa? Jadi qadariyah. Tahu qadariyah? Rasa saurang beramal, yang nang sombong macam-macam tuh. Unda tahulah. Itu ngarannya tak kacak syariat, tak tinggal hakikat. Kita paling lah. Ada juga orang tak kacak hakikat, tak kacak pak alun 5 yurid.
kada ingat lawan syariat Nabi Muhammad. Inang beempih sembahyang tak, inang kada puasa tak, inang wani maksiat tak. Napa jar? Napa ikam jak di sembahyang? Anu kada geritik na jar. Nah itu jabariyah tak? Oi, itu jadi jabariyah. Jadi nang bagus tuh apa? Hakikat dijalanakan, syariat dijalanakan. Jadi man akhadha syariata wal hakikata fahum ahlus sunnah wal jamaah. Itulah ahli sunnah wal jamaah. Jadi siapa nang mengambil syariat meninggalkan ke hakikat itu qadariyah. Siapa mengambil hakikat meninggal syariat jabariyah. Roh tanpa jasad hantu ngarannya. Gentayangan roh tanpa jasad hantu ngarannya. Ya Allah. Atau jasad tanpa roh jenazah ngarannya, mayat ngarannya. Nang langkar itu ruh tajunakan ke dalam jasad orang hidup ngarannya. Mudahan kita ahli sunnah wal jamaah. Anu beramal, jangan kada beramal. Nggih, anu pundukan rajin-rajin mengaji, pundukan memang pundukannya sudah dah nggih, betulis da pundukan pian tong bisi majelis kayak namanya tamat bisi pesantren. Ya sudah jadi guru, sudah dah atau kada betulis. Anu rajin-rajin je mengaji, rajin-rajin je mengaji. Rajin-rajin. Pian jangan memikirkan sama dengan itu urusan Tuhan. Ah, baiklah. Alim kada alim, tuan guru kada kah? Yang penting mengaji berhikmat. Ah, baiklah. Ya Allah mengaji berhikmat. Cuma insya Allah Tuhan kada menyia-nyiakan amal hamba. I'amalu fasayarallah amalakum. Ya Allah, innallaha la yudhi'u a'malakum. Allah kada nyiakan amal kita. Nya ada buah amal. Jadi oleh karena itu anu bahimat ja begawi, beusah mudahan sugih. Tang kada sugih, kada sakit hati. Kan kehendak Tuhan kada sugih. Tang sugih, kada sombong. Mudahan hidup kita kayak itu. Amin ya Allah. Jadi sekali lagi berusaha nuntut ilmu, cari duit ja, mudahan alim, mudahan sugih, beubat ja, mudahan sehat. Ternyata kada sehat, jangan sangkal kehendak Tuhan. Jadi jangan tinggalkan syariat, jangan buang hakikat. Inilah kita ahli sunnah wal jamaah. Sambungannya kita lihat amalan. Maka patut mukmin mu'taqid bahwa ia tahu tak kudat. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia memberi syukur kepada Allah atas tiap-tiap nikmat dan sabar atas tiap-tiap apa itu bahala sekolah bahala dunia adanya. Sama ini taksis Allah tuh ada dua, taksis bil khair dengan taksis bisyar. Taksis bil khair itu taksis dengan kebaikan. Nah, adab kita dengan iradat Allah, kehendak Allah, taksis bil khair, adab kita syukrun. Jadi syukur sebelahnya. Yang kedua taksis bisyar. Taksis bisyar tuh kada berduit, garing, belum dapat jodoh, belum ulihi anak. Nah, apa adab kita ya? Sabar dinta. Ya mudah-mudahan berkat sabar kena berpindah ke syukur. Amin. Ya Tuhan tuh mau uji. Tuhan tuh mau uji. Karena maunya langsung diberi, kita kalau kok istidrat dilanjur. Ya Allah, kayak karon dia lah, sugih. Cuma sugih istidrajan. Diisi anak, cuma anaknya seberataan maulah kuitan kada ingat di Tuhan. Ya Allah, gara-gara anak tah. Bisa lah gara-gara anak kuitan kada fitnah. Nah, apa kada bisa? Nah, dia tetap. Jadi oleh karena itu kita kada tahu hikmah rahasia Tuhan. Khalaqal khalqali hikmah wa tawa 'alaiha ilmah.
Jadi kita kada tahu rahasia. Yang penting kita sabar lawan syukur. As-sabru nisful iman, wasyukur nisful iman. Sabar separuh iman, syukur pun separuh iman. Cuma ingatkan kaidahnya sama ini. Awalu makamin sabrun wa akhiru makamin syukrun. Awalu makamin sabrun, awal makam sabar, wa akhirul makam syukrun. Syukur. Awalul makam kulfah. Kulfah tuh berat, mukallaf kulfah. Wa akhirul makam ulfah. Ulfah tuh Allahumma alif bainana, kesenangan hati. Sama itu. Awalul makam masyaqqah. Masyaqqah tuh berat. Al masyaqqat tajlibut taisir. Wa akhirul makam lezah. Lezat tuh nyaman. Nah, kita sama kita. Nya bisa kayak kita. Empat betakon anu surga lawan neraka mana dahulunya? Kita nih hendak ke surga nah, pasti taliwati apa? Jumbatan. Di bawahnya neraka, jangan ke neraka, jangan talawati jumbatan, cuma di bawah jumbatan siratal mustaqim. Nah berarti pahamannya hendak ke surga taliwati, hendak syukur taliwati, hendak nikmat taliwati, hendak alim bengaji, hendak sugih bagawi, hendak wasil musafir. Musafir tuh kat'atun minal bala, begawi itu minal bala, menuntut meminta-minta tuh minal bala. Sabar mengaji, sabar berusaha, sabar musafir, nyawasil aja kayaknya. Ya Allah, minta. Cuma kita keyakinan kita lawan Tuhan sama itu. Ya kah? Awalul makam sabrun, wa akhirul makam syukrun. Jadi hidup nih jangan putus asa. Jalan ija. Insya Allah dapat nikmatnya beritaan. Amin ya Allah. Dapat nikmatnya. Ada kisah. Ulun tutup lawan kisah. Jadi bahari ada seorang budak laki-laki disuruh patuanan. Sayyid tuan maula disuruh patuanan. Anu budak, aku nih kada nyaman awak liur rasa pahit. Datangakan pangano bilungka. Bilungka tuh bahasa Indonesianya apa? Karai. Lain karai. Karai lah. Timun. Karai itu kan apa? Iya ayolah. Karai. Desanaknya. Bujur. Karai, bilungka, mentimun. Ya kah? Sama aja. Nomor ketiganya muradib. Sama aja. Sinonim aja tetap. Ayo datangkan. Rupanya hendak mancok nih. Anu membuka liur ke jerurang. Nah, diambilkan nah, dirisakan. Sekali dimakan oleh si tuan, sekalinya bilungkanya pahit. Jer orang bahari jer dihayau oleh ular. Mitos aku ngitu teh, mitos atau fakta. Jadi bilungka pahit teh dilingkahi oleh ular jer ujar. Apa jakos dia ular salahku? Ujur juga. Kita nih banyak banget ngapa-ngapa orang bahari. Nah pahitnya luar biasa. Aisarik seorang sudah liur pahit, diunjuki bilungka pahit. Apa ada sarik sih den? Rupanya si budak nih kada marasani juga. Jadi nang langkar atau dirasani juga. Nah kayak paguruan garing di rumah sakit macam-macam berian wadai itu nah. Saurang dulu marasani. Jadi mau mati seorang kadang dibujur tak minta jangan guru mati seorang mati dua ini sekolah gitu tak. Jadi seorang dulu merasanya nya kan ngarang berian orang kita kada tahu minta seorang dulu sasidok merasanya oh aman aja hanya ke guru minta adabnya telah minta sama kita malam tuh jar punya malam berjalan dengan guru kita dulu guru di belakang lain siang kalau siang guru di muka kita di belakang. Jadi untuk adabnya
Jadi punya 7 domba kita dulu. Punya gugur kita juga. Dinta. Jangan guru 7 domba dulu. Alhamdulillah kita di jarang. Bangsatnya murid kita. Coba akal sama sekali. Alhamdulillah aja guru jangan untuk aku kada aja. Paham kalau untung lah? Minta tuh untung kita. Ya nang an-nabiyyu aula bil mu'minin min ampusihim tuh ya tata. Dan dikorbankan nyawa raga harta tuh untuk Nabi Muhammad. Sahabat tuh dintu kacintaan lawan sama. Mudahan kita sama itu peguruan, amin ya Allah. Lawan Nabi ya, lawan Nabi, masya Allah. Nah, ninta. Jadi alhasil sarik si tuan nih. Budak sini duduk. Napa tuan duduk. Habisakan sepiringan. Disuruh habisakan. Si budak nih makan Imbah mah ikut berubah jumu hasawat. Anu tagasut pemulaan. Nggihnya dasarnya orang tuh napa kabala pasti tagasut pang. Ibaratnya bilah di sungai itu begitu nah. Betatalwin, begoyang berwarna, begoyang. Sudah lawas tamkin, nya kokoh kena. Dinta jadi tahajud gue pahit. Cuma ngaran perintah. Ngaran perintah. Rakop, talah sepiringan. Talah, nampahit tadi Pak Talah. Jadi ujar tuan, budak tahannya pang ikan. Pada pahit nih, tahannya ka ikan. Jadi ujar si budak, wahai tuan ulun, di ngapa ulun kada tahan? Ulun berapa puluh tahun dah tinggal di rumah pian. Makan, minum, guring, nyaman ulun, bahkan pian kawinakan ulun. Nyaman makan minum macam-macam. Hari ini pian unjuki ulun pahit kada kawa sabar lah ulun. Mudahan kita lawan Tuhan sama kita. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah.